Aijja añára saiyúm de duniyar eén hodún software, ze software gúnore manúic ókkole mobáil loiyé hoilé use nogoríyore tái nofaré, endila 10 top 10 software or babote añára aijja e video gán saiyúm de. Añára zodi video gán no thaniyore céc foijjonto sai de dekíle añára zanit faijjum de fitibir mazé hon software gúnore beca beci manúic ókkole use gorí táke. Duniyar mazé ek nombor beci use goré de software óilde Facebook. Facebook or mazé monthly active user hodún táke hoilé, Facebook or mazé monthly active user táke de 3 billion plus. Facebook óilde fitibir ek nombor beci use goré de software. Duniyar mazé dui nombor beci use goré de software óilde YouTube. YouTube or mazé monthly active user hodún táke hoilé, YouTube or mazé monthly active user táke de 2.5 billion plus. YouTube óilde fitibir dui nombor beci use goré de software. Duniyar mazé tin nombor beci use goré de software óilde WhatsApp. WhatsApp or mazé monthly hodún active user táke hoilé, WhatsApp or mazé monthly active user táke de 2.5 billion plus. WhatsApp óilde fitibir tin nombor beci use goré de software. Duniyar mazé sair nombor beci use goré de software óilde Instagram. Instagram or mazé monthly hodún active user táke hoilé, Instagram or mazé monthly active user táke de 2.35 billion plus. Instagram óilde fitibir sair nombor beci use goré de software. Duniyar mazé fañs nombor beci use goré de software óilde WeChat. WeChat or mazé monthly hodún active user táke hoilé, WeChat or mazé monthly active user táke de 1.3 billion plus. WeChat óilde fitibir fañs nombor beci use goré de software. Fitibir mazé só nombor beci use goré de software óilde TikTok. TikTok or mazé monthly hodún active user táke hoilé, TikTok or mazé monthly active user táke de 1.2 billion plus. TikTok óilde fitibir só nombor beci use goré de software. Duniyar mazé sát nombor beci use goré de software óilde Messenger. Messenger or mazé monthly active user hodún táke hoilé, Messenger or mazé monthly active user táke de 1.3 billion plus. Messenger óilde fitibir sát nombor beci use goré de software. Duniyar mazé ancto nombor beci use goré de software óilde Douyin. Douyin or mazé monthly active user hodún táke hoilé, Douyin or mazé monthly active user táke de 800 million plus. Douyin óilde fitibir ancto nombor beci use goré de software. Fitibir no nombor beci use goré de software óilde Telegram. Telegram or mazé monthly active user hodún táke hoilé, Telegram or mazé monthly active user táke de 800 million plus. Telegram óilde fitibir no nombor beci use goré de software. Duniyar mazé 10 nombor beci use goré de software óilde Snapchat. Snapchat or mazé monthly active user hodún táke hoilé, Snapchat or mazé monthly active user táke de 750 million plus. Snapchat óilde fitibir mazé 10 nombor beci use goré de software. Tuáñttún e video gán sai bála laiggé né háraf laiggé comment goríyore zanaiban. Ar aijjó zodi share no goró de ói tákile meherbani gorí share goríyore onorar bondúr hañsé foóñsai diban. Ar endila bála bála video samne yó faito mone hoilé onora añár Facebook page gán follow goitté no faraiban. Ar YouTube ot saito mone hoilé YouTube channel gán yó subscribe gorí diban. Endila bála bála video samne yó fai zaiban. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.